say my faith is Dan sien jy my geloof is nie sterk Then you genoeg. see my faith is not strong Jy weet die Bybel bemoedig my. Hy You know sê the Bible, it encouraged me. as jy geloof It het, says if you have faith like a mustard seed, sal jy vir hierdie berg sê, then you will say unto this gaan mountain, weg hier vandaan. go away from here. Jy weet maar baie kere dan kom ons by die berg. And so many times when we get to the Dan vind ons mountain, uit maar die berg wil dan nie we beweeg realize nie. that the mountain doesn't En jy want to vanmôre move. vanmôre wil ek u wys op 'n saad. But I want to show you on a seed. Hy vergelyk vanmôre ons geloof met 'n saad. Like this, Met 'n reference with the mosterdsaad. seed, the mustard Met seed. 'n ek dink in die antieke wêreld is 'n mosterdsaad die kleinste saad. You know, as we know, the mustard seed, it's the smallest seed. Jy weet maar as hy in die grond gesit But word, if it's put in the ground, dan groei dit tot 'n baie groot it grows into a Jy weet big selfs die voëls kan neste maak. Even the birds can make a nest in the tree. En jy weet vanmôre verwag die Here van ons And this morning the Lord expects us net om 'n vrugbare grond te hê, to have a fruitful om ground. 'n saad van geloof Put a seed in of die faith grond vanmôre into te the kan sit. ground this morning. As u nie vanmôre die geloof het nie, If you don't have the jy weet faith, dit is my begeerte om vir elkeen vanmôre my 'n saad te desire gee. is to give you A mustard a seed. seed, a mustard seed. Vanmôre die Here net hy hart Oh, the Lord just needed net hy this morning. sagte I hart. just did soft heart Jy this weet ek morning. dink vanmôre aan die volk toe hulle voor die groot rooi see kom. I'm thinking of the people that was in front of the Red Sea. Toe hulle nie keuse om te wil glo nie. They did not have a choice They but to did not believe. have a choice to Hulle het believe. nie 'n keuse gehad nie, Om maar om te te glo. glo nie. En jy weet baie kere dan kom ons mos ook so by 'n So groot many see. times we stand in front of that Red Sea. En baie kere dan ons sê mos maar ek het nie geloof And then I nie. realize I don't have faith. Maar die see wil dan nie Because oopgaan. the sea doesn't Maar want to vanmôre open. verwag die Here But van this ons morning the Lord expects of us net 'n vrugbare hart hiervan. a fruitful heart. Jy weet ek dink as ek op saad in die grond gesit het, You know, if I put seed into the ground, as dit daar kom dan moet as ek 'n perske 'n saad ingesit dan moet daar 'n if it's perske kom a peach seed, En then baie a kere peach dan kom tree must be there. ons moet geloof hê en as Must dit aan be jou faith. tuin kom dan sê jy maar ek het nie 'n geloof boomie. And if somebody gets into my garden, it finds that I don't have Ek sou the net faith. vir 3 en baie kere dan kom ons by hartseer dan sien ek maar ek het dan nog nie 'n geloof om hier deur te gaan nie. But then I realize I don't even have the faith to go to En jy weet this. iets wat ons moet gebruik om ons saad net te laat groei. Something that we must use to grow Is our net die seed. woord van die It is Here. just the word of God. Is net die woord van die Here wat Just vanmôre the word vir ons of daar God. is It om is ons 'n in us. saadjie van geloof Give vanmôre us te a laat seed groei. of faith. Jy weet ek dink vanmôre aan die vrou wat in bloedvloeiing I think gelei het about this woman with the issue of blood vir baie jare dierbaar is. for many years. En dan now. vra ons maar waar was die Here? Waar was jou And then geloof? we will ask, Daai ander where jare. all these years? Waar was jou geloof dan Where gewees? was my faith? En jy weet die vrou kom by 'n punt waar That's haar where the geloof point where begin her faith sterk raak. was becoming En jy stronger. weet sy moes deurdrink. And she had to push through. Jy weet hier maar as ek het baie werke. You know, Ek maak klere ook. Ek is 'n ontwerper ook. I'm a dressmaker. En jy weet die vrou wat in bloedvloeiing gesê het, Here as ek net hy swem kan I'm aan. a woman with En the ek issue dink of as ek blood. as If ek I 'n only rok can touch the hem of his as ek 'n rok maak, dit If is I die make a dress, dit is die eenvoudigste it's the most simple net om die stuff swem in te just sit. to make that Maar hem. jy weet dit is wat die rok maak. Because that is what makes Dit the is wat die dress. kledingstuk That is maak. what makes En jy you. weet nie wat is daai vrou sê as ek net hy swem. As ek geleer dat sy net hy hier kan swem. Only the hem of his En dan garment. sê ek net die wat sy kom aan die en sy She was sê on her knees en and ek she weet was dit is nie geval. Many sometimes she was struggling, but she Sy was sê Here as ek net hy swem. said, Lord, only your blessing, only your hem. Hallelujah. Many times it was Baie kere dan dink jy ek moet vir ons 'n donker It might be maar dark. strewe vanmôre net na die soem van die Here. for that En hem. gee vanmôre daai saad wat vanmôre in jou hart geplant word van And the geloof. seed that was planted of faith Gee in your vanmôre heart. water met die Heilige Give Gees. it water. Al wat jy vanmôre soek, as net 'n vrugbare hart. En mag
die Here God. Jesus. Let the Lord bless you.